rumah panjai kitai. Ya baka selama aku keterubah tu meri tabi selamat betemu baru enggau kita bala mayuh ke udah sedia deka mendingka cherita Empulu tu ba tusun ti ke 93. Nya alai minggu tu aku nampung cherita Empulu tu ke ujung agi. Udah kita ke ninga iya dilengka ka aku lebuh sida sebuat ka benua Chapuh betunu ke Kijang enggau Landak iya ke ulih panjuk mensan. Betul ga maya nya Lansam tu lalu datai. Tepeda ke Lansam sida pan lalu mai iya makai tunu jelu dua iku nya. Ubau laban ke udah ngelala iya lalu mai tudah Lansam tu lalu bekelala enggau semua sida iya ke begempuru nunu jelu dua iku nya tadi. Udah sida tembu bepakai ke utai sida lalu mandi laban hari maya nya endang sigi nyau maya orang mandi lemai. Jalai ubau pan lalu sama mai lansa mandi begulai enggau orang mayuh dia. Lebuh ke mandi begulai enggau bala mayuh ba penai dia, dia tudah lansa meda orang indu di menua nya amat mayuh. Munyi kertusi tauka dipadah ke ubau ngagai iya lebuh sida ke dilangkau umai adi. Tang bebajik memagang orang indu nya peda iya. Lebuh ke mandi nya dia sida ke lelaki enda sereta mandi enggau orang indu sida iya agi bekedugau ba tebing ai berandau enggau pangan diri sambil merening ngagai orang indu ke mandi di indai din. Nyeh peda deh unggal. Kai bula anchi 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 mayuh indu kami ti rumah tu unggal. Tak milih di unggal. Pia ku Ubau bejaku sambil nelai lansam. Bedau nya unggal. Iya ke dipeda di ba penai mangga kulu tu. Nya bala kami ke endang mandi tunga kulu tu. Nyadi setengah tetak rumah nya mang kili kin sida iya mandi. Mayuh nya mung kada enda mayuh agi kini asai sepi aku sida indu ke mandi ba pendai ba siti nyin. Lemai pegila adi rau ti aku mai di mandi enggau kami serumah mung ari pemandi sepiak nyin. Awak ke di meda ga mayuh. Indu dara kami ke mandi ba ai nyin. Pia aku bau tu bejaku betelai nundi lansam. Baka enda ari iya bejaku enggau lansam dia tadi. Jaku iya enda entu inggar. Nyadi tudah lansam tu tak semina tuchum-tuchum aja ninga utai ke disebut ubau. Enda mayuh ga sida ke indu mandi lemai nya ukai bula mayuh weh. Tang nya laban sida ke begulai dia magang dara enggau indai orang meh nya. Nya ke mayuh dep peda. Pia ke sida ke indu mandi nya lebuh sida merening ke atas ngagai pantai dia sida tak peda ka temuai bisi berandau enggau orang ke lelaki sambil merening ngagai sida ke mandi di baruh dia. Pelaba aku, tentu ke sida nya betelai enda enggau pangan diri. Nanya pangan diri sapa enda kini temuai ke duduk enggau sida ubau ba tebing ai datas din. Ada lekat mata kedua wai orang indu merening Lansam laban Lansam tu menya ke orang deh. Sigi umas iya penyigat ku lelaki nya. Bini tu kai berapa iku. Au semua bini iya nya parai magang ku cherita. Iya jadi enggau bini ku cherita endang enda kala lama. Abis lama mah kira lebih sesetaun menua taun pia sakit ga bini iya nyalu parai. Nyadi orang kelia laban ka selalu laun beranak. Lalu bedau sempat beranak bini iya parai ka. Nya alai taja bini iya udah ngemayuh nya tang lansam enggau bini iya nya tadi lalu nadai anak siku. Umur lansam maya nya sigi benung orang ga iya wai. Ukai siga tuai munyi ku lagu Suwilin kitai nya dah. Laban iya kandang empai tuai dah. Tambah ga iya nya endang amat sigat ukai bula sigat ga lansam tu nya. Ni ati orang indu tadi ada betayun dalam din wai. Pelaba aku sigi bisi kedua iya dep besampi dalam ati ne ngarap ke iya nya bisi ngabas sida iya malam nya lagi. Ku mai kita orang indu ke deh nama ati iya udah ka sigi ngigit sigi ka ngain orang menua nya. Aaa nyau umbas pengelama ke sida ke indu mandi sida penyau nadai agi ga dai din. Ngingit lemai nya nyemajak memunyi ga nyerumba ari ke silau. Sida ke laki perlu nurun ga ngagai sungai kin ke lalu sama mandi. Enda berasai sida mandi sida perlu tembu lalu sama mulai kediri ke rumah. Ubau lumai lansam nyereta iya niki ke rumah. Nya alai ba ubau meh tudah lansam tu ngenduh kediri laban ke udah beteleba. Enggau iya ari langkau umai nyin kemari. Lemai nya tumu mengan bini ubau berapi lalu bisi temuai. Orang bukai bedau bebela tang mengan sigi udah rerangai ngangau ke laki iya ngasuh mai anak temuai makai. Makai kitai ubau bai temuai ke deruai nya tama ke bilik kitu. Pia ku mengan. Apu, champat enda rindu tunggal nyua enggau makai. Bah, ti pia aram unggal. Kala orang ngangau. Pia ku Bau. Udah nya seruai perlu sama angkat mansang ke bilik. Bedau datai ba pintu bilik seduai dia seduai iya meda nibung lalu jejunuk datai ari ruai iya mansang ngagai seduai iya ke benung mansang ke bilik nya tadi. Deh, kini seduai deh. Aku tu ka ngambi unggal nya mai iya makai ngagai bilik kami. Lalu enggau nuan unggal nya. Bekeni ka nya. Ngagai dek nya pia, ku Nibong. Ndai ka mansang makai enggau keduai tu unggal. Ngai nyadi ga kenuai unggal tu nyau limpang ari biluk ari bilik aku. Ditu orang ke dulu ngangau tadi. Nenggi meh ngagai bilik dikin. Pia ku Bau tu nyaut nibung tadi. Haa nya meh aku cherita da. Nibung seruai Ubau tu nyebut tuntun enggau jaku sama enggai alah mai lansam iya makai. Nyau kelama dia Ubau lalu bejaku. Enda enggau. Ukai enda bebasa ke dek aku. Amat dulu ga bini aku ngangau tadi. Nya alai enggai nyadi dek kenudi ke makai ba bilik aku. Manah dek lalu nitih ka kenuai enggau makai ba bilik aku dulu. Udah nya lagi kitai sama angkat ngagai bilik dikin. Pia ku Bau. Nyadi iya nya tadi ukai semina keran mai nibung tu sama enggau seruai makai tang balu ne rit jari nibung mai siku nya sama tama ke bilik. Nyepi jari iya nyau ditarit ubau dia tudah nibung pan nyau ngalah kediri ga. Ooh enggai nyadi endar tu bansa tu. Nya. Nya chelap lawa kami din agi. Pia ku tudah nibung naing kami deh. Kala ne chelap agi baka buah rian meh nya unggal. Ni iya ke dulu labuh nya meh dulu tukut kitai. Ngedi sigi nyu diatu nya ke labuh lalu kami jaga nyudah meredup. Ko Ubau ga sambil bungah enggau nibung. Nyadi tudah lansam nadai bejaku seleka mending ke seduai ke betalat sama betarit mai pangan diri makai. Alah meh tudah nibung deh. Iya lalu nitih ke jaku bau seduai lansam tama ke bilik makai enggau seduai iya. Datai di bilik makai mega sida iya nadai tentu mayuh lauk kelimpah ari kijang iya ke bisi dibagi ke mensan mimit sereta enggau uhh tudah anak daun rampu ke diambi mengan ba redas seduai enda jauh ari langkau umai din. Uhh mas meh nya unggal. Anang mayuh deh makai ditu. Galau ke ba aku din. Negi nyau enda makai deh ti kelalu kenyang makai ditu. Pia ku Nibong bejaku sambil bungah enggau lansam seduai ubau. Ii ga ngenyampat nya wai. Bila deh ninga ke jaku wai ku Nibong nya. Makai meh, makai kenyang kenyang kisa kitai nadai lauk. Ku tudah mengan nimbal Nibong. Makai unggal, makai. Anai buah ke jaku unggal di nya. Tu nya. Aku le bedau nyingkau ke diasi. Pia ku Ubau sambil deka nabak ke asi ngagai pinggai lansam. Apu, anang pia enggau. Tu agi mayuh asi tu. Malu endar utai nampui ne agi. Ku tudah lansam bejaku. Sambil jari iya nya tadi ngeju ke jari ubau ke deka nabak ke asi ngagai pinggai iya. Iya adat kami menua tu enggau ti temuai nya baru datai makai ba bilik orang. Sigi enda tau enda ditabak ke orang ke empu bilik nya asi iya. Pia ku Umau ga empa pengeras iya ke deka nabak ke asi ngagai pinggai lansam iya tadi. Taja pia meda lansam nyu bendar ga ngeju ke jari iya lalu minta ampun enggai ke diri nampui dia Ubau tadi enda mega nyadi. Nabak ke asi ngagai pinggai iya. Maya nya asi ke ba pinggai lansam sigi nyau ka abis ga. Nyadi nibung tu sigi lalu enda makai semina duduk dia makai kuah kijang ke dipanduk bini ubau. Udah kuah kijang nya abis dia iya lalu narit jari lansam. Eh tinggal ke asi dinya unggal. Aram angkat ngagai bilik aku kin. Ujung legi. Nyau enda nyamai utai ke udah dipanduk orang din. Pia ku iya. Nya meh tudah lansam tadi nyungai nyadi enda angkat laban jari iya sigi udah ditarit nibung deh. Nibung mega ukai semina narit lansam tang jari iya sama narit jari ubau. Eh ingat ke semaya kitai tadi seduai enda tau enda makai ba bilik aku ku deh. Pia ku nibung. Nya meh tudah lansam seduai ubau nyu nadai daya. Nyau sama terangkat burit betarit nibung. Ya. Nya alai tu nya tadi uhh sekeda ari adat bansa kitai Iban. Tang diatu jangka aku nyau mupuk lesap, nyau mupuk ayas uhh budaya adat kitai tu. Ti temuai bisi datai dia deh kitai enti maya makai. Kena kitai masa temuai nya kitai lalu ngambi iya makai ngagai bilik kitai. Nya ku iya. Au. Nya alai enti iya enggai dibai pa bulu buat lah. Tang adat iya enda sigi peketu adat ke Iban di rumah panjai. Aku ampit meda tu. Huh. Laban sa nia apai suba enda ngajar. Ti bisi temuai datai taja iya ukai kaban belayan kitai enda duduk ba ruai kitai. Tang maya makai Kitai nya tadi lalu angkat mai iya makai ngagai bilik kitai. Tu basa ke manah sai sepi aku dah. Lawa tu nya kira dudi nya. Iya. Nya alai lansam seruai ubau perlu nitih ke nibung ngagai bilik iya kin. Takah tiga pintu ari bilik ubau. Datai ba bilik nibung nama digagam tudah neging weh meda nibung. Mai anak temuai nya enggau bau makai ba bilik sida. Lama ke deh madah ke makai, nyu chelap lauk kitai. Pia ku tudah berdai. Eee kumbai deh unggal ubau tu. Nyu enda liat iya ku meda iya tadi nyu enggai alah alah nemu deh. Nyau aku ke ditarit iya makai ngagai bilik iya. Ti aku enggai seduai iya unggal tu enda ga kitu ku iya nya. Nyau aku ke nuruk seduai iya dulu pia ku Nibung madah ke bini iya beredai. Makai wai makai anang malu tang meh lauk kami nya nyau chelap pia ku tudah beredai bejaku. Au makai gat panjai ke jari. Nadai mega lauk kitai bangat entu menuku. Tak barang utai ke dia mah jengkau igat. Pia ku tudah neging bejaku. Mayuh melawa sida mai nya laban pagi nya sida sebilik bisi ku mai kin. Nya alai bisi ga utai ke lawa debai ari umai din nya tadi. Aaa makai meh sida dia tadi bedamai nadai lawa ngipung di lempaung ketup tunjuk. Makai kenyang sayang suyung isi muni muntal nembung. Munyi ku ading lekan sera sania apai munya. Makai enggau makai. Anang malu-malu. Tak jamah penapat utai kayan dia. Ji perut rusak nyin suak ngagai kami sa unggal tu kitu. Pia ku iya nganu bini iya berdai ke duduk semak indai iya muak ngagai tisi dapur nyin. Amai ke endo pia ku Sulah indai Berdai. Iya lalu nyingkau mangkuk alai nyimpan perut rusa ku Nibong nya tadi lalu nyua ke nya ngagai menantu iya Nibong. Tudah Berdai semina tuchum aja nyangka nyo ngesal enda nyua ke mangkuk perut rusa ti ku Nibong nya tadi. Uji kita nyangka amat perut rusa nya ku kita. Neh. Uji kita belaba ke dalam ati kita din lawa ke rekumai nibung nya perut rusa nya tadi. Bisi kita nemu, bisi kita enda ga. Mayuh ai kena nemu leba aku neh. Nya alai utai ke rekumai orang nya tadi perut rusa nya uhh beketu ku aku tu udah kena jamah tu. Nyuka baka cherita sida uhh lansam ke makai ba nibung tu tadi meh. Benung kami makai ba bilik orang nya tadi, sesetengah makai meh. Nyampau ke lawa dia datai kaban siku tu keja keja ari puting setak nyin. Nai kin ke ngagai ruai aku ngagai bilik aku. Ku din bisi melawa pia ku iya. Bukai encha enchi lawa aku din teperut rusa manah ulih aku ensana. Ku iya, ninga nyetak perut rusa, kami sebuat lalu merening iya nyengkaum orang ke empu bilik nya tadi. Nya alai nyau makai meh kami iya bedau nentu abis asi ba pinggai dia deh. Iya lalu narit jari kami sebuat. Narit jari kami sebuat mai jampat ngagai bilik iya ti. Laban enggai enda nyepi perut rusa ku iya nya tadi. Iya bah unggal tu iya perut rusa kitai. Sigi lawa asal kitai tu pia ku Nibong bejaku enggau Lansam seduai Ubau. Nibong tu kelia ku orang pengerah aman ke enggau orang weh. Bayak ke nya sida serumah tauka temuai ke bisi datai. Ga neging tu bisi endar pengarap ka menantu iya nya ulih nampung iya nyadi tuai ngirit sida serumah ngereja pengawa lebih agi ari iya. Nama deh kenya penapat meseda sebuat makai neging pan dulu ga badu ka sida iya nya tadi. Iya. Nama ti keperusan tadi kitai nikah pun baru. Daun ubi, daun bandung tauka daun pasak. Nya ka kumbai orang ti iya ditutuk digusuk ka. Indah ne baka perut rusa ga nya amat ga nya. Iya nya cherita iya. Makai ga anang nunda aku, aku sigi makai iya bai nyawa nyu tuai tu. Sigi nya enda mayuh iga makai pia ku tudah meging. Agi maya Umur aku ubas munya. Kira ke maya kita nya meh. Ooh datai ke menua meniga kali aku nyilih igat. Anang ti lauk tak ngena asai. Amat asai kena tebadu kediri, ku Neging ga. Bini iya sulah lalu nambah enggi laki iya nya tadi. Amat enda engkai ku iya di nya igat. Nemu agi baga bagas iya tu makai. Ku ba sampau ke kena kenuai langkau umai din. Enda arap wang meda sampau nya kena berapi empa dua iku tiga iku. Sigi mayuh orang ngumbai aku tu nyangkung orang makai meda sampau nya besai. Pia ku tudah sulai nyungkuam iya nya tadi. Nampung cherita laki iya ke madah ke diri nya ka enda makai lebuh maya iya agi ubah suba. Pei raya gedi indai nyau kuang bejaku. Enda belubah-lubah pia ku tudah berdai ngerara indai iya sambil ketawa. Eeh kapa nya denu ka iya ku tudah tuai. Seduai menyanak iya sama ketawa. Nyadi lansam seruai ubau pan sama ketawa. Neging udah ka angkat tai udah ka badu nya tadi. Lalu angkat nuduk kediri ba bilik besai. Enda lalu pansut ke ruai. Udah iya duduk iya lalu ngiling insap. Enda lama udah nya lansam seruai ubau pan angkat ga. Bah. Nama kita nya nyau angkat magang. Nyu ningal ka aku nanchang tali perau tu pia ku Nibong. Ei tanchang ke dia munga di ga dudi ka kitai. Sapa dudi agi nya meh nanchang tali perau. Ku orang tuai munya nya pia ku Ubau tu tadi nundi Nibong. Meda seduai iya sama sereta angkat udah ke makai nya tadi dia neging. Lalu enda ngesul ansam seruai ubau tu pansut keruai. Tang duduk dulu berandau ba bilik besai sida dia. Enda. Aku patut dulu aya. Enggai nyadi ruai aku petang nya alai aku tu enggai enda pansut dulu nungkun ka api. Negi dukum orang ke enti ruai aku petang. Pia ke tudah ubau sambil ketawa. Au, pia mih igat ubau ku Neging nyaut iya. Lansam lalu nuduk kediri nunga Neging ba bilik besai dia. Ubau kelalu pansut ke ruai nungkun api ba ruai iya. Amat ngemaya nya, ruai orang udah terang magang bisi api. Mina enggi ubau aja bedau bisi api ayan teruai. Udah nya tadi Neging Nibung enggau Lansam pan duduk manah ba bilik besai berandau sambil nginsap udah ke makai tadi. Berdai seduai indai pan lalu ngadu ke pemakai sida ba dapur din. Enda lama de nya peda kenu sulah. Ada gegutuk minching kendi mansang ngagai sida tiga ke duduk berandau nya tadi. Iya musulah baru deka ngengkahka kendi tuak nya tadi ba mua sida tiga ke duduk dia nya tadi. Peda kena ubau perlu tama baru lalu peda ke sulah ke minching kendi nya tadi. Bini iya mengan pan sama enggau iya ga ngagai bilik sida neging pia. Ubau lalu ngerara utai ke dipinching sulah ngena kiting nya tadi. Apo nama utai ke pinching di ba kendi nyibo pia ku Ubau ngaga diri enda nemu ngerara sambil kaki iya jadi nyingkang bejalai ari mua pintu nuju bilik besai kalai sida duduk. Eii utai migat. Lalu hai utai kena dom mantaika keduran pun bulan nyin tadi. Pia ku tudah sulah tu nyaut ubau. Lalu enda lalu kami tu baru udah mela diri nyin kin ke dek ngagai endu ba dapur din kada utai nya bedau disimpan iya. Pia ku sulah nganu mengan. Eii udah makai kami tadi ibu. Enda ga ubau seduai wai temuai nya. Pansut makai ari bilik kami tadi, pia ko mengan nyaut ibu iya Sulah. Nai makai baru ga wai. Ba bilik kami ditu kami bisi perut rusa wai. Pia deh ku uhh Nibong nundi mengan bini Ubau. Enggi agi lang udik nemu aku utai ke perut rusa ku udik nya. Ku mengan sambil ketawa nyaut Nibong. Sida sebuat ngechapuh diri ketawa geli ati betundi sambil berandau bebuti enggau pangan diri bekelikuh ke lauk perut rusa nya tadi. Nya alai nya meh iya gaya pengidup budaya kitai ke diau di rumah panjai deh. Rami makai nadai lauk asai ke bisi lauk. Tau kenyang nama udah begusung tama agi bilik pangan diri. Bisi nya tadi lalu megai pinggai asi bisi nya tadi lalu migai lauk nadai beleman lauk nya tadi. Nama udah ditunga ke dia enda sigi nyamai magang di jepun. Aaa nya ga budaya kitai kelia deh. Diatu nya meh munyi ku aku enda nemu nemu nya agi bisi enda. Udah nya tadi dia sulah palu nyadung ai tuak nya ngagai genap iku sida ke dia. Tu meh siti ari basa orang suba bebantai ke ai tuak udah tembu makai lebih agi enti bisi temuai datai uhh begulai enggau kitai makai nya tadi. Nya alai amat ta enda nemu pungkang tuak ba sekeda bilik orang lebih agi enti indu ba bilik nya tadi endang indu ke degela orang nya tadi indu ai indu asi indu temuai indu penyangkai indu gerah jari mudah. Endang sigi nyuka tiap hari ke manduk ku orang nya tadi. Nya meh laban temuai ke datai nuntung nya enda temu semaya. Nya alai utai nya mesti ka bisi sedia magang. Nyadi indu ke bansa tu meh tau dichuan diteladan lebih agi indu ke maya hari tu. Enti laki kita nya bepangkat bisi nama bisi rita. Ya. Nyadi ba tusun ke 93 tu dah kitai ngetu ditu ditu dulu sida neging pan sa nibung sa lansam sa ubau pan udah ga makai ba bilik nibung belauk uhh belauk ke daun rusa nya tadi. Tai perut rusa nya iya daun ubi daun pasa daun bandung ku sekeda orang nya tadi. Ukai besara dulu kitai ba tusun ti ke 93 tu. Mupuk dulu aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga. cherita Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh, sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelak, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau enda udah, anak mensia amat lala enggau iya tungas teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini inda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Oh ha! Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu Damu ya.